The DC ndiri wofoka kwambiri, ndiri wodandaula kwambiri, ndiri wotunthumira kwambiri, chifukwa zimene ndinkaganiza si zimene ziliko. Ndimaganiza kuti usi umene uti utuluke pachumulipo ukhala wa blue komanso wa red, koma ayi ndithu kukulirana mitima. Izi ndi zimene wandionesa Mulungu pakati pa usiku, kunena kuti kuli kukulirana mitima. Anthu andale zimene ife timaganiza si zimene iyo amaganiza. Iyo amangoganiza za m'mimba mwawo, kulitenga ziko lingati ndilawo. Ziwani kunena kuti mawu akulu amakoma akagonera. Izi mukupanga inu a opposition kusafuna kugwirizana, muzalirira kuusi okuuzani analipo kuma kusamva. Kukulirana mitima kumene mukukulirana mitimaku, inu tumuli ndi zanu, muli ndi makobiri anu, koma amene atazavutike ndi Amalawi. Amalawi ziwani kunena kuti anthu andale sopano aziwika, sopano kunena kuti iwowo safuna kusamalira Amalawi, iwowo sakufuna kutumikira Amalawi, iwowo akufuna kuzitumikira paokha. Maudindo ndi amene avuta, akufuna akhale ma president, akufuna azidya mapwemvupwemvu, aziyenda m'masairini, kuyiwalira kunena kuti munthu wakunthalire, munthu wakunsanje, munthu wakunkhotakota, munthu wakuphalombe, wakuchiringa kumulanje, wakuchikwawa, wakulikoma, akufuna iwo kuti awathandizire kuwavula m'mavuto amene alipowa. Koma kukulirana mitima kokhakokha, osafuna kukhalirana pamozi, osafuna kumvesesana chimozi, koma kufuna kuti iwo akhale pasogolo, wina akhale pasogolo, wina akhalenso pasogolo. Ndizokhumudwitsa kwambiri poganizira mavuto amene Chakwera wabweresa muno muziko. Ndizokhumudwitsa kwambiri kuti inu a opposition simukufuna kugwirizana. Lero zosatira zake mazi anandolo ndi amene atengedwa. Mazi anandolo anthu amaona ngati tikuphikako nyemba kapena tikuphika nandolo weni, koma zatuluka mumphikamo ndi mazi anandolo. Bon Kalindo, the DC. Ndine wokhumudwa kwambiri. From Jeza Village TM Mabuka box 76, malingana ndi mmene ndikuonera kumphikako ndi azimu mmene andionesera. Musayembekezereko zinthu zokupya, chifukwa anthu andale akukulirana mitima kwambiri.